Nangapudanan sa grupo din mga parasisira ni asistensya sin solusyon sa gobyerno uli sa presenteng kamugtakan kalasabing sektor. Sigon ki Pamalakaya spokesperson Salvador France, entrevista kan Bombora de Legazpi na sa presente, magkahirak na ang mga parasisira huli tali nakakapaglawod ng pirang simana. Darakay matinding epekto kan habagat sa nasyon na nagkapira subot sa indana sa tinampunaan mga bangka na pinaglulunadan huli sa mga pagbaha. Tinawan doon man kan opisyal na makahadit na ni pinaluwas na survey ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na subot na guswagan kabuhayan kan mga Pilipino. Sinabi kan opisyal na sobrang panlidin lang na ini asin pinagloloko ang mga namamanuang Pilipino mantang nasa tao kan paghagupit akan kabigisilan kan pamumuhay sa ngunyan na bakuman subot katanggap-tanggap na sabihon na bastante na ang 97 pesos sa taho kan harlangkaw ng mga babarakalon sa nasyon na sa presente wara man na nadadangog sa gobyerno mantang igong mga hirok protesta mga parasisira sa ibong kaini. Tiglala oma na magkakaigwani na panghaluyin na programa sintabang asistensya para sa halos 2.7 million ng mga Pilipino parasisira. Parang naghahantay ka, kailan kaya magkakalmada ito, kailan kami mabibigyan ng tulong. Pero napakasakit yun, ano? Na parang tulong na lang lagi ang ating inaasahan, samantalang wala talaga malinaw na programa ng ating gobyerno, lalo-lalo na ang DE at ang Bureau of Fisheries doon sa ating mga mangingisda na umaabot sa 2.7 million. Yan ang dugang napahayag ni Pamalakaya spokesperson Salvador France.